Давут пайхаммаргъа гелип айта бир арив жагьил яш: «Яри, бир кёп масъалалары болгъан муну». Азраил малайик гелип айтгъан: «Я Давут, сени булан чы лакъыр эте бу арив яш», — деп айтгъан. «Уьч гюнден шуну жайын аламан да мен», — деген. О буса бир кёп планланы сёйлей: «Давут, олай этейим, булай этейим», — деп. Бу элчи пайхаммар чы, муну булан мушавара эте о. Гьа, ону къузавларына да къарап, о дин масъалалар булар. Ону къузавуна да къарап, тамаша болуп, олай эсе уьч гюнден олай эсе уьйде олтуруп туруп айтма кюй ёкъ чу. Олай этсенг яхшы болур, этсенг яхшы болур деп тура. Шонда уьч гюн гете, бу яш оьлмеген. Вагь, бир ай гете, бу яш оьлмей. Я Аллагь, Азраил малайик де ялгъан айтамы эйлер? Уьч гюнден жайын аламан деп айтады. Гёресен, бу гьали йыл айланып бара, гьали де айлана бу жагьил яш мунда. Шолай турагъан заманда Аллагьу Таала малайикни йиберип геле. Жабраил малайик гелген, Давутгъа айтгъан: «Ассаламу алейкум. Давут, Аллагьу Таала сагъа салам да айта, сен ажайыплыкъ этесен. О гёкчек улан нечик булай уьч гюнден оьлемен, о жайын аламан деп айтады Азраил, оьлмей барагъанлыгъына сен ажайыплыкъ этесен. Аллагьу Таала сагъа салам да айта. Шо улан, дей, бир къарт къатын бар ёлда, дей. Шону кююне къара, мали анам, шогъар кёмек де этип, сумкасын да гётерип, бир азгъына акъча да бергени шогъар, дей. Тарыкъ-герегин алып, шогъар къол ялгъагъаны, шогъар бир аз садагъа этгени шо, дей. Шо къатын, дей, бир кёмек ёкъ ерден кёмек къаравулламайгъан вакъти, магъа бир умут уьзген адамгъа бир гюн чыкъгъандай йимик болуп, бир сувсап адам бир сувукъ сувну ичгенде ял болагъандай йимик: «Огь, балам, сен кимни баласысан? Сагъа Аллагь рази болсун. Аллагь Таала сени оьмюрюнгню баракатлы этсин, оьмюрюнг узакъ болсун», — деп айтып, шо къатын дуа этгени, дей. Аллагь къарап тура, дей, шо къатынны авзундан ярты-юрту шо дуасы чыкъгъынча Аллагь къабул этди, дей. 20 йыл оьмюрюн узатды шо яшны, дей. Шо улан 20 диргьам берген шо къарт къатынгъа деп айтды, дей, къардаш. Къара, 20 диргьам не затдыр, аз зат чы. Садагъаны кёбю, азы болмай, къардашлар. Я шо аз затны берсем, халкъ кюлерми экен деп айтып, 50 манат болсун, 10 манат болсун, Аллагь огъар берекетин, баракатын салагъан, къардашлар. Миллионланы берип, гёземаллыкъгъа гете къала. А 100 манат, 50 манат берген гиши, шуну билсе, халкъ кюлер де, биревге де айтмай о.